Miembronan di Parlamento ta yama bon bini na e desaroyo pariba. Ta aplaudi e iniciativa di e desaroyador Glenn Briesen y su socionan pa e proyecto di condominio den e area di Coco Beach. Un proyecto cu ta andando pa algun tempo caba y awor a pone e prome piedra. Mi ta kere cu esaki ta un bon direccion, ta di aplaudi y siguramente mi ta spera cu mas inversionistanan local y internacional dicidi di bay inverti den pariba di brug pa asina nan ya yena e bashi cu obviamente e ausencia di refineria awor aki nan a laga y cu pa asina duna un empuhe tambe pa pensa en otro direccion pa loke ta trata economia pa pariba di brug. Nos ta kere firme den proyectonan pa e area di San Nicolas y na hopi ocasion nos a te hasta cuestiona esnan cu ta envolvi cu ta esunnan encarga cu departamento di DOW pa puntra kico tabata e tardansa pa locual cu ta e proyecto aki y finalmente ayera nos a bin comprende cu tabata tin botamento di prome piedra pa locual cu ta e proyecto di Sirena Condominiums Resort, si mi ta ra e nomber ta. Pero en todo caso, nos ta desea nan, di nomber di nos fraccion, nos ta desea nan exito cu e proyecto aki y cu tur cos cana di acuerdo cu locual cu ta e plan.